Supak kul tatkané tatnapong kumpasuke supak Borkhamukh Gaon Panchayat lokké panchayat election dok nirdoliyo party lokké ngolu tatko lubiyé. Supak ngo nolum appíngém punpunpé moimam léngkan biyé sé 1 nong Borkhamukh dolu dokké je 1 nong Borkhamukh Gaon Panchayat অন্তৰ্গত 1 nong Ujoni Borkhamukh ward dokké Monika Taid Mili bí, odokké 2 nong Borkhamukh lokké Priyanka Dole Taid bí sé appíngé sé moimam punpunpé léngkan bidu. Odokké 3 nombor do Jujna Kumba bí, appíngém ngo léngkan bidu je, oke 4 nombor do Senmoni Pegu bí, bím gari sin do budém bipé lagidak émna bí kumsuldak raijém. Odokké 5 nombor ward do Monomoti Taid bí, sém bí baltin sin do budém bipé lage émna bí raijélok kumsuladak. Odokké 6 nombor do Pranab Perme bí Upatamukh ward lokké, oke 7 nombor ward do Madhusmita Tao bí, sém bím gari sin do budém bipé lagidak émna raijém kumsuladak. Odokké 8 nombor ward do Niron Kaman bí, bím kumsuladak sé gari sin do budém bipé lagidak émna. Oke 10 nombor ward do Rebika Kaman Pai bí sém kumsuladak. Odokké appíngé moimang appídém katobo je sé, odokké aru sokké ngokké nolum léngkan pénam du je Borkhamukh Gaon Panchayat ara sé, odokké édém toitok rímpamílo, bulum moimang rímpamílo aru supak kulta sokké lékoda ngo lubikpé.